Bajalan pada bapaling. Eh, bukan itu, bukan. Depan ni. Tar, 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 tar. Eh, eh. Depan ni, depan ni. Bukan udah bajalan. Pertamanya. Maju, maju, maju. Maju, maju. Itu tampaknya harus potong lagi. Oke. Bunda Elu. Daripada salah, mendingan kita panggil nenek moyang. Eh, ini cowok dulu apa cewek dulu? Oh, apa pertamanya apa? Cowok. Cowok. Oh, iya. Bisa. Bukannya bicara. Usah. Bersama saya. Gantikan Dena. Taguahkan lagi iman di dalam. Semua. Bapisah bukannyo bacarai. Kok iko udah kayak lari ya, Bang? Jangan itu, Bang. Iko udah. Jangan dulu, jangan dulu. Iko udah basusu. Dah, dah. Kalau bantuak iko udah uni, den kawin jo laki uni. Ini udah bajalan. Lemesin aja, say. Ini kakak ini luar biasa nih. Udah bajalan. Kasian nasib kadang duka. Kampuang nan jauah sanak.